Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕхи цардӕн тӕссаг уавӕры. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады къорд кусӕджы ӕрцыдысты хорзӕхджын. Рӕзгӕ фӕлтӕры ӕппӕрццаг уагахасты фӕстиуджытӕ. Цы фарстытыл ма уынаффӕ кодтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Ас сызгъӕрин дыууӕ ӕвзист ӕмӕ фондз бронзӕ майданы. Нӕ спортсментӕ радон ӕнтыст чемпионаты. Адӕймаджы аирвӕзын кӕнын ӕмӕ зынгсирвӕзты рӕстӕджы хъӕбатырдзинад равдисын. Ахӕм майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады цалдӕр кусӕджы. Ацы ӕвзонг лӕппутӕ сӕ архайды хъӕбатырдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады цытджын рӕнхъон ралӕуды уагдоны хуыздӕр кусджытӕ ӕхсӕзӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ службӕйон хӕсы хӕстгӕнгӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй майдантӕ, адӕймаджы аирвӕзын кӕнын ӕмӕ зынгсирвӕзты рӕстӕджы хъӕбатырдзинад равдисыны майдантӕй. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты Фидауынгӕнджыты уынгыл ӕмӕ Джиоталаны проспектыл бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын ӕмӕ адӕймаджы мӕлӕтӕй аирвӕзын кӕныны тыххӕй. Ирвӕзынгӕнджытӕн хорзӕхтӕ радта уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Цоциты Азӕмӕт. Ам чи кусы, что адӕмон хъӕрмӕстӕ буквально минут, дыууӕ минут, кӕмӕ гыццыл фӕздӕгӕй дӕр фӕхудуга. Уый тыххӕй та холмыхаттӕ, алыхаттӕ сӕттӕ уат, афоныл хъуамӕ рахизат. Тревогӕйыл рӕстӕджы афоныл хъуамӕ фӕхӕццӕ бынатмӕ. Нӕ сеппӕтӕй, нӕ ДТП-тӕй хъуамӕ рахӕццӕ бынатмӕ. Хъус дам кӕрӕдзимӕ ноджыдӕр, фӕндагмӕ дӕр кӕрӕдзимӕ дӕр кӕрӕдзи хизут мӕ кӕрӕдзи бӕрзут. Цоциты Азӕмӕт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы ноджы фӕхуыздӕр уыдзӕн ирвӕзынгӕнӕг ведомствойы материалон-техникон базӕ. Зынгхуыссынгӕнджыты дасдзинад хъахъхъӕныны нысанӕн ӕввахс рӕстӕджы тестытӕ уагъд ӕрцӕудзысты сӕрмагонд уӕлӕдарӕсӕн, кӕцыйы мидӕг архайдзысты зынгсирвӕзт хуыссын кӕныны рӕстӕджы. Цоциты Азӕмӕт ма ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта зынгхуыссынгӕнджытӕн сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ профессионализмы тыххӕй. Биазырты Стелла, Гӕззаты Елена, Коцтаида, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры уагахасты ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕм ацы фарста ссис абоны тымбыл фынджы сӕйраг темӕ. Ӕрӕмбырдӕвджыты рдыгӕй ма раразмӕгонд ӕрцыд ныййарджытӕ ныййарджытимӕ ӕнгомдӕр ӕмгуыст кӕныны фӕдыл хъуыды. Тымбыл фынджы куысты хайад райста нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Ӕнахъомты уагахасты хуызтӕ ӕмӕ аххосӕгтыл ныхас цыд абоны тымбыл фынджы фарсмӕ. Бирӕнымӕц ӕнӕпайда информацийӕ сывӕллӕттӕ хъахъхъӕд кӕй нӕ цӕуынц, уымӕн ис йӕхи аххосӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай фӕстаг рӕстӕджы фӕзындысты ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ кӕмӕн ис, ахӕм цайдагъдзинад электронон тамакотӕ. Растдӕр ацы тӕссаг цайдагъдзинад, кӕцы ӕнахъомты хсӕн кӕны арӕхдӕр, ссис тымбыл фынджы сӕйраг темӕ. Афтӕмӕй та иуӕй-иу ныййарджытӕ уыдон зианхӕссӕгыл нӕ нымайынц. Гатайты Лалийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ацы мӕгуырау цайдагъдзинады ныхмӕ цӕхгӕр ивындзинӕдтӕ ӕмӕ бӕлвырд мадзӕлттӕ райсын. Производство табака, ну вот сейчас смотрите, придумали выход. Вот эти вот сигареты электронные, вот лучше вкуса, якобы это безвредно. В Россию они тоже завозятся нелегально. Мы-то думали, что это все в России производится. Нет, оказывается. Есть все-таки выходы, где можно сделать плохое что-то. Вот. Будем работать. Очень правильно коллеги делают, я имею в виду директор там школа-то. Немалое количество этих сигарет изъято во всех, наверное, практически школах. По крайней мере, первая школа очень меня Русудан Ивановна по этому поводу, Ирина Ильинична и вообще все коллеги Мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ, куыд саразӕм, куыд саразӕм. Тыхджын раст аразут, это, наверное, прописано в законе, да, Наталья Константиновна, это, я как понимаю, статья 13. Мы обязаны принимать меры. Дохтыртӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ электронон тамакотӕм ады тыххӕй кӕй ӕфтауынц, уыцы буарадтӕ стыр зиан хӕссынц ӕнахъомты рӕуджытӕн. Синтетикон буарадты ӕндӕвдады фӕстиуӕгӕн уыдон ӕмбӕлон ӕгъдауӕй нал фӕкусынц. Ӕппӕт ацы фактортӕ хынцгӕйӕ Ахуырад ӕмӕ зонады министрад ныридӕгӕн фыстӕг барвыста парламентмӕ, цӕмӕй уыдонӕй пайда кӕныны бар ма уа закъонмӕ гӕсгӕ. Для подросткового возраста вы все прекрасно знаете, что им, для них характерно бунтарство. Безусловно, это не просто бунтарство, это желание самовыразиться, и электронные сигареты в частности, они рассматривают как форму самовыражения. Причем я абсолютно уверена, что даже среди присутствующих найдутся те, которые скажут, что это не такой уж большой вред, что в принципе это не наносит никакого вреда организму, потому что это ароматические вещества, которые создают имитацию значит, курения, скажем так, что это всего лишь дым, но, естественно, готовясь к сегодняшнему круглому столу, мы решили действительно изучить мнение специалистов в данной сфере. И да, действительно, этот электронные сигареты в состав этих смесей входят 5 компонентов. Это, конечно, вода, это, конечно, пропиленгликоль, который доставляет вредные вещества к легким, ускоряет этот процесс. Это бесспорно глицерин, который увеличивает густоту данного пара. Это, конечно же, ароматические добавки, и это никотин. В большом или малом количестве, но это все-таки никотин. Тымбыл фынджы ма ныхас цыд ныййарджытимӕ ӕмкуыст кӕныны фӕдыл дӕр, уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр уыдонӕн ис иууыл стырдӕр ӕндӕвдад сӕ сывӕллӕттыл ӕмӕ ӕмкуыст кӕнгӕйӕ гӕнӕн ис рӕзгӕ фӕлтӕры мӕгуырау къахдзӕфтӕй бахизын. Ахӕм хъыгаг цау ӕрцыд знон дӕр. Ӕнахъомтӕ горӕты скъолатӕй сӕ иуы ахуыргӕнинӕгтӕ систы фӕндагон-транспортон цауы хайадисджытӕ. Нельзя действовать только вот так, только учителя должны, или только там, ну, там, Министерство образования или Министерство там, внутренних дел, это ничего. Если всем миром не взяться, вообще всем миром не взяться за эту проблему, и весь мир это не просто наши учреждения. Я всегда говорю и не устану повторять, не надо воспитывать детей, надо воспитывать родителей. Вот. И тогда у нас очень многие воспитательные функции просто отпадут. Просто. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ уыдысты барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ, ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕнахъомтӕ. Кӕстӕртӕ сӕхӕдӕг дӕр равдыстой сӕ ӕнӕразыдзинад электронон тамакотӕ парахат кӕныны фӕдыл. Плитьяна Багатазис, информацион рауагъд Абон. Национ кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ бабӕлвырд кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ разы ӕвӕры нӕ республикӕйы хицауад. Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов та куыд банысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыр кӕнынӕн абитуриенттӕн ис хорз фадӕттӕ. Нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов нын радзырдта ацы аз Хуссар Ирыстоны абитуриентты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны фадӕтты фӕдыл. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ квотаты нымӕц у ныры онг куыд уыд, афтӕ, фӕлӕ фӕзынд иуӕй-иу ногдзинӕдтӕ дӕр. После 15 марта будет подведен, скажем так, итог предварительный, там еще не отбор сам, а просто количество, там как заполнены документы. В этом году у нас нет конкурса портфолио. Республикӕйы хицауад бынӕттон ведомствотимӕ иумӕ бабӕлвырд кӕны сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ национ кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Республикӕйы цахӕм специалисттӕ хъӕуы, уый хынцгӕйӕ. Бакалавриат ӕмӕ специалитеты программӕмӕ гӕсгӕ сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн ацы аз уагъд цӕудзысты онлайн хуызы тестытӕ дыууӕ профилон предметтӕй. Онлайн-экзамен – это достаточно простая процедура будет тоже. На экзамен не надо куда-то приходить, будет назначено время и место, человек просто должен сесть за компьютер, там есть определенные требования, должна быть веб-камера, допустим, должен быть обязательно звук подключен. Вот. Ну, в общем, ничего сложного нет. Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 14 марты кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн абитуриентты равзарӕн кампани ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты профилон фӕлварӕнтӕм цӕттӕ кӕнынмӕ. Потом результаты экзамена придут ко мне сюда, и у нас будет заседать уже комиссия. Вот. В комиссию входят, помимо меня, я являюсь председателем, в комиссию входят и представители, вернее, сотрудники нашего представительства, сотрудники посольства Российской Федерации, представители Министерства образования и науки Южной Осетии и представители общественности, конкретно председатель Координационного совета российских соотечественников. Вот. И вот эта комиссия, она уже отбирает, будет смотреть результаты, кто как сдал экзамен, и отберет лучших. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн лӕмбынӕгдӕр информаци сӕ бон базонын у Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады официалон сайтыл. Черкъоты Регина, Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, Рсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕууӕнкджын адӕймаг. Ахӕмӕй зонынц Карсанты Джульеттӕ йе мкусджытӕ. Уый бирӕ азты дӕргъы йӕхи снывонд кодта йӕ уарзон профессийӕн, кусы экономистӕй ӕмӕ йын йе мкусджыты рдыгӕй дӕр ис ӕмбӕлон аргъ. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бӕрӕгбонмӕ йын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. Карсанты Джульетта бирӕ азты кусы Дзауы районы администрацийы экономистӕй ӕмӕ йӕм ис куысты хорз фӕлтӕрддзинад. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институт каст фӕуыны фӕстӕ уый экономистӕй фӕкуыста Къуайсайы ЗД-цинкы фабрикӕйы ӕмӕ минералон донуадзӕн заводы. 1997 азӕй ныронг та кусы Дзауы районы администрацийы, у экономикӕйы хайады сӕргълӕууӕг. Цы мӕ бон у йодамӕн ӕххуыс кӕнын, цы мӕ бон у уый сын сӕ къухтӕ рауӕг кӕнын, кӕм курдиат фыссынӕн, кӕм мӕ носы бизнес-пълантӕ афтӕ. Цы мӕ бон у. Карсанты Джульетта кӕфӕнды ма куса, уӕддӕр не мкусджытимӕ кӕддӕриддӕр вӕййы хорз ахастытӕ. Алкӕцы сылгоймагӕн дӕр иуыл сӕйрагдӕр у бинонты амонд, хӕдзары фарн ӕмӕ хъӕрмуд бинонтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг та бирӕ бӕрцӕй баст у сылгоймагыл, афтӕ нымайы Карсанты Джульетта. Ацы дунейы сӕргӕ дӕр бирӕ кӕнын. Ма бирӕ рӕтты федтон адӕм дӕр, стӕй зонутен чон фенын дӕр. Ӕмӕ куы фӕзилой зӕххы къорилӕтты ирон сылгоймӕгтӕй рӕсугъддӕр сылгоймаг нӕй. Куыд дӕ кӕсгӕ, афтӕ сӕ удыхъӕдӕй дӕр. Сылгоймаг йӕ ахуыр дӕр хорз у, куыст дӕр хорз у, фӕлӕ сылгоймаг хъуамӕ бинонты хъӕрмуд кӕна, кӕрӕдзимӕ ӕнгом кӕна. Ирон адӕмӕн йӕ менталитет уым дӕр. Ма хъуамӕ ӕвдӕттӕ уа, барон уа, уарзӕгой уа. Джульетта у зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕууӕнкджын адӕймаг, тыхст лӕгмӕ кӕддӕриддӕр фӕдаргъ кӕны йе ххуысы къух, загътой нын йӕ коллегӕтӕ. Куыд сыхаг, афтӕ у тынг дзӕбӕх адӕймаг Джули. Хъӕубӕсты мидӕг алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕны, йӕ куыст кӕны уӕлдайджынтӕ йеддӕраз. Видите, ма оказывает помощь почти что на Канжау районе, при этом чисто мӕнӕ бизнесчикӕн хӕвдӕттиттӕн дӕр очень большую помощь оказывает. Хорз мӕ дзӕбӕхӕй дарддӕр мӕ бон ницы зӕгъын, куыд ын ӕй зӕгъын, ноджы ма иу хатт дӕр мӕ бон у сповторить кӕнын. Йӕ хорздзинӕдтӕ нӕй кӕрон. Нӕ фарстӕн ома иуыл тынгдӕр цӕмӕ бӕллыс Джульетта хъуыды дӕр нӕ акодта, афтӕмӕй сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, иуыл сӕйрагдӕр у де ввахс адӕм нӕ низ куы уой, уый. Сылгоймӕгты хсӕн адӕмон боны размӕ Джульеттайы зӕрдӕ дӕр ӕппӕт сылгоймӕгтӕн зӕгъы бинонты фарн ӕмӕ сылгоймаджы амонды фӕндиӕгтӕ. Сӕ зӕрдӕтӕ афтӕ дзӕбӕх уавӕры ма цин кӕнӕд сордыл. Ӕмӕ стӕм мортмӕ сын нӕниздзинад раттӕд мӕ рӕсугъд уӕд. Кокойты Анжела, Коцтайы Дӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хӕц райсысты оригиналон аивадон дуэттӕ, равдисдзысты кафты номыртӕ дӕр. Ныфс бавӕрын ис, концертон программӕ кӕй уыдзӕнис цымыдисон ӕмӕ аивадуарзджытӕ кӕй баззайдзысты райгондӕй, банысан ӕрцыд концертон организаторты ӕрдыгӕй. Сылгоймӕгтӕн ма сӕ бӕрӕгбоны хӕдразмӕ загъдӕуыд бирӕ хъарм ӕмӕ арфиаг ныхӕстӕ. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны размӕ фӕндзӕм марты Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райсдзысты Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейӕ ӕрхонгӕ уазджытӕ. Мадзалы организацигӕнӕг у Цхинвалы горӕты администрацийы цур фӕсивӕды культурӕ ӕмӕ спорты управлени. Среди участников концерта будут такие известные мастера сцены, как народный артист Осетии Георгий Кучмазов, народный артист Осетии Вадим Харебов, он же Бужук. К нам с Владикавказа приедут заслуженные артисты. Это Андрей Клинчаев. Для молодежи будет отдельный отрезок концерта. Из России к нам приезжает исполнитель, сценический псевдоним которого Ремарк. Анонсом могу сказать, что 13 числа мы организуем его концерт же здесь, но это уже будет проходить в другом зале. Но, тем не менее, завтра, 5 числа, мы увидим его на сцене. Управленийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ мадзал уыдзӕн цымыдисон. Хайад дзы райсдзысты оригиналон аивадон дуэттӕ, равдисдзысты кафты номыртӕ дӕр. Также с нами будет наша отечественница, которая уже заявила о себе и на российской сцене, это Лейла Маргиева. Очень приятно будет, что стихи свои поздравительные будут дарить красавицам наши поэты Александр Чехоев и Мираб Засеев. Также в концерте будут принимать участие и молодые исполнители, Максим Засеев. И очень приятно, что будут оригинальные группы, среди которых группа барабанщиков «Комсек», руководитель Коста Дудаев. И особо мне хочется выделить вокальную группу «Буламерх». Это группа при администрации города, хормейстер Даяна Кулумбегова. Ну и, конечно, как всегда, наши концерты украшает ансамбль народного танца, художественный руководитель, заслуженная артистка Южной Осетии Диана Хугаева. Управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь ма бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕн. Пользуясь случаем, хочется поздравить всех красавиц Южной Осетии, всех жительниц города-героя Цхинвал, всех красавиц девушек, которые в гости приехали в город Цхинвал, с наступающим праздником 8 марта. Конечно же, пожелать крепкого здоровья, исполнения всех добрых желаний, и чтобы вы всегда, девушки, были счастливы. Концерт ուաղտ ըրցավձան Ցխինվալը գորատը կուլտուրայի խաձարը։ Տբլ տելևիրա Ղոցտ Ալեքսանդր Տատատը Զարինա ինֆորմացիոն ռավախտ աբուն։ Аст сызгъӕрин дыууӕ ӕвзист ӕмӕ фондз бронзӕ майданы. Каратейӕ Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг чемпионаты не спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст ӕмӕ нӕм ӕрыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Ныр уыдонӕн сӕ бон у Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсын дӕр. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ хайад райстой ӕппӕт стилон каратейӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн хорз традици ссис ацы ерысты майдантыл тох кӕнын ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр бантысы хорзӕхтӕ рамбулын. Ныр дӕр та нӕ командӕ рамбылдта аст сыгъзӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ фондз та бронзӕ майданы. Ныртӕккӕ ерысты истам хайад, уыцы ерысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыгъуыз бойдам хайад райсын бойдам. Ӕмвӕзад, хорз ӕмвӕзад уыдис, бӕрзонд ӕмвӕзад уыдис. Диджер хонгӕ командӕтӕ дӕр, Кабардайы дӕр уыдис, Краснодарский край дӕр уыдис. Йӕхтӕ Цӕгат Ирӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи мидӕгӕй дӕр бирӕ командӕтӕ нӕ ныхдӕр. Бирӕ фынддӕс адӕймаг мухӕй мастер. Ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Хъуылымбегты Руслан, Хъотайты Давид, Алан Генгеури, Къӕбулты Хъазбег, Кокойты Александр, Туаты Алан, Бестауты Азӕмӕт ӕмӕ Бекъойты Айсан. Дыккӕгтӕ систы Оттаты Артур ӕмӕ Александра Сычева. Ӕртыккаг бынӕттӕм та рахызтысты Хъуылымбегты Джабраил, Джиоты Артем, Абайты Дмитрий, Къӕбулты Давид ӕмӕ Тӕтӕрбиты Давид. Ибон дӕр ма дыууӕ къуыри размӕ уыдыстӕм ерысты мӕ уыцы ерыстӕй аборгӕ, уыцы ерысты нӕхи хуыздӕр равдыстам. Хуыздӕр равдыстам иу ныхасӕй. Уымӕн мӕ фыццаг ерыстӕ уыдысты уыцы низы фӕстӕ мӕн ӕмӕ фыццаг рахызт уыди зындӕр, эвентон бирӕ райхӕлдис, сывӕллӕттӕ райхӕлдысты мӕ сӕхи равдыстой ӕргомӕй дӕр афтӕ. Нал тыхстысты соревнованиятимӕ, нал тыхстысты уже. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ ӕвзист призертӕ бар райстой Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсын. Уыцы ерыстӕн сӕ уыдис ӕвзӕрстытӕ Уӕрӕсейы чемпионатмӕ, первенство чемпионат афтӕ хуыйны йӕ ерысӕн йӕ ном. Мӕ фыццаг университет ӕрбахауджысты, дыккӕгтӕ дӕр кӕй зӕгъын, фыццагмӕ дыккагмӕ ӕрхауын чуздзӕн. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Хъуылымбегты Мамед, Бестауты Азӕмӕт ӕмӕ Хаситы Зелим. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕмбуар хӕст популяронӕй-популярондӕр кӕй кӕны нӕ республикӕйы. Спортсментӕн иу зал нал фаг кӕны. Уымӕ гӕсгӕ тренировкӕтӕ уадзынц ӕндӕр бынаты дӕр. Уый тыххӕй Хъуылымбегты Мамед куыд банысан кодта, афтӕмӕй бузныг сты Багаты Хъазбегӕй, кӕцы сын баххуыс кодта спортивон залимӕ. Хуриты Батрадз Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлд нӕ эфиры.